morning. And him seh, "Bwoy, Spider, mi just done work. And wah yuh a call mi for now?" Mi seh, "No, Sister D, mi nah call yuh fi nothing, Sister D. Mi nah beg yuh nothing. Mi just a call yuh a big yuh up." Bwoy, so what? And mi seh, "Alright, Sister D, mi sorry." Mi tell her seh mi so sorry, mi so, so much sorry. Mi tell her seh mi sorry three time. And a mi, blood, hang up and tell her fi go rest. And she seh, "Alright then, Spider." So mi know how much people a come and call up my name bout this and that and Spider bad mind. Just because di woman go seh, "All Spider call mi 6 o'clock. Wah him a call mi for? Mi never waan talk to nobody." A nuh mi she a talk, bredda. All a big sodomite bwoy yah weh a call Trendy Drama a talk bout Spider-Man this and Spider-Man that. Hey, yuh see mi dog deh a foreign, mi juke him inna him eye. Straightforward. Yuh hear that? Case when a bwoy go put up mi, but Auntie Donna know wah yuh a seh. Bredda, all police stop mi out a road. Mi a come a work one day and police stop mi. And when time police stop di Camry, and when time dem seh papers and him come up pon mi and him see seh a Spider-Man. And mi seh, "Morning, bossy, wah a gwaan?" And man seh, "A who dat, Spider-Man? Re, re, re." And mi seh, "Yeah, man, mi da man, what problem now?" Eh? Him never bother ask bout no papers. A chatting him start inna chatting bout mi scam a boss and re. And mi seh, "No, stick a pin, bossy. Mi nah go allow yuh fi call my boss lady scammer. She no scammer, bredda." Yuh hear that? And anybody mi seh nothing bad bout her, a nah nah thing. And him seh, "Jah know, Spider, I see yuh love Donna." And mi seh, "Yuh mean? I waan pay up." Bredda, nobody cyaan seh dem play my voice pon social media seh mi a re, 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 re. Nuff thing weh Andrea gwaan wid, mek mi talk plain, a fuckery Andrea do. Straight. Cause when mi a hear wah a gwaan and mi go listen one thing and mi see Trendy Drama, mi see this nuff ear guy yah come up and him a talk and mi a listen. And mi listen di recordings. Andrea chat too much, yuh know, fi a chat certain things, bredda. Nobody cyaan call mi and question mi bout Donna house. Nobody at all cyaan call mi a foreign, question mi bout Donna house. Straight, cause mi nuh run joke. Mi tell her seh mi love her and mi mean it, seh mi love mama to di ground. Mama don't know her true friend dem, yuh hear that? Yuh hear di one dem seh? When yuh hear di good saying seh, di one weh feel like seh him deh near to God, deh far from God. And a di one weh deh far from God, deh nearer to him. Mama, yuh fi know yuh friend and know who real to yuh. Yuh fi know who love yuh. Mi, memba, mi tell yuh, yuh know. And mi tell yuh, yuh know. Seh mi love yuh, yuh know. As a sister, yuh know, cause yuh remind mi a mi sister out a Saint Thomas, yuh know, mi father daughter, yuh know. And yuh seh to mi seh mi nuh love yuh too, Spider-Man. Mi tell her plain seh mi love her from mi heart as a sister. So mi love Sister D. Love her from mi heart, cause love is a universal word weh nobody nuh fi fraid fi seh love if yuh know yuh mean it from yuh heart. But a mi seh, mi tek scar and wound fi friend. Yuh hear that? A mi tek gunshot fi friend, so how people fi real than mi? And di said man weh mi tek bullet for, him said one come back come bite mi, but him dead couple years after. So unu a talk bout seh Spider, mi nuh fake, bredda. Yuh hear that? Mi nuh fake. Straightforward. I love mi love Sister D. See all who a call up mi name bout mi a wicked, and mi a some bad mind. Mi nuh bad mind, mama. Careful a wah unu a seh. A unu a di bad mind one. Yuh hear that? Memba, yuh know. Memba, yuh know, Sister D. So when mi do, memba, yuh know, seh mi did have mi name and name and mi name, yuh know. Mi ever do mi work, yuh know. Big woman thing, yuh know. And this Trendy Drama thing yah draw mi out wicked, yuh know, mek mi haffi come clarify myself, cause obviously something a talk weh my name cyaan call inna it, but just through mi go call her phone now, she go seh, "All Spider-Man play true, Sister D, mi know seh a dem thing yah a gwaan. Mi wouldn't call yuh phone. Woulda come up come see yuh face, cause yuh seh, yo, why want to white cake dem? Yuh hear that? Want a double decker, I'm on the coconut cake dem. Yuh hear that? And yuh see anybody face yuh haffi show mi when mi come up deh, yuh deh go show mi it if yuh fi show mi. Yuh hear that? Yuh nuh know wah a gwaan now. If yuh nuh know this, yuh nah live your life. Sometime when mi even collect money off a mi contract dem, mi just gi two a mi recipient dem two thing and mi nuh even all flim dem, mi just bless dem up and move. Sometime all money mi gi dem and move. Mi nuh have no time fi all flim, cause wah, mi busy a work. Yuh hear that? Mi nuh have no time fi drama and mix up and nobody cyaan call mi bout mama. Anybody call mi from foreign, a straight work. Mi talk plain seh, if a nuh work unu a call mi fi gi mi phone, don't call mi phone. And if unu a call fi donate, if unu feel like donate, if unu mind tell unu fi donate, unu do that. But otherwise, nuh call Spider-Man phone, mi talk that plain. Nobody cyaan call my phone. And Sister D, yuh see anybody who seh, "Ray Ray, bredda, Yuh fi know yuh true people dem round yuh. Yuh fi know. Nobody cyaan call Spider-Man phone and seh Ray. Memba dat. Nobody cyaan call my phone and seh Ray. But just true some people weh come through and Ray and dem a seh Ray. Bredda, listen mi. Nobody at all. Memba, yuh know, seh when mi deh out a Perry, yuh know, finish di argument, yuh know. Memba when mi deh out a Perry, yuh know. And mi, when yuh come to seh, bwoy, yuh have a house fi build fi Tishana, mi haffi seh, bwoy, yo, muma, yuh know seh mi nuh too inna di young gyal ting, yuh know. Yuh seh, weh yuh a talk bout Spider-Man, man? No charity mi a run and mi a help people. Mi seh, muma, young people a failure, yuh know. Dem a let down, yuh know. And mi tell her seh young people a let down, bredda. Hear dat? And then she tell mi seh, yo, when down a Perry, she seh, alright then, mi have one lady name Miss Daphne, Ray. And mi seh, who a Daphne? And mi go back inna di night and mi run di ting. And mi see Daphne and mi see her house. And mi seh, yeah, mi work fi Daphne, cause Daphne a old woman. Old lady. Yeah. Yuh see mi? And mi up a Daphne, she bring Tracy to mi, and she bring Dolly to mi. And mi turn her down and tell her seh, muma, dem a go fail yuh, yuh know, cause dem nuh good, yuh know. Dem, mi even look pon muma and tell her seh, unu can ask her dat brawling. Mi look pon her and tell her seh, muma, soon as dem young girl yah get weh dem want and feel like dem comfortable, dem a go fail yuh and let yuh down. And memba mi miself come pon mi live come talk from last year. Seh, Dolly a go let her down dem time deh, and Tracy a go let her down before di year end. And memba people, unu memba good, yuh know. Dolly let her down from when, yuh know. When Dolly talk bout seh she waan sue di woman, yuh know. And mi seh, muma, yuh see it? Yuh see mi did a tell yuh bout di waste gyal. And muma silent. And mi tell, memba, yuh know, and mi God juk inna my side. Mi nuh like when him juk mi, yuh know. But mi love it, yuh know. Mi nuh like when God juk mi, but mi love it. And mi tell her bout dem three individual people, and di three a dem fail her. See, Tracy fail her first deh. Even di likkle one deh, weh name Tracy again too. She fail her too, yuh know. Trishana mi mean, yuh know. Trishana, yuh know. Trishana mi mean fi seh. True mi never like call her name. Di gyal Trishana, from down a Perry. She bring Trishana to mi and mi let her down pon Trishana. And mi know she vex. Yuh hear dat? Yuh see mi? And she, till Trishana reveal herself to her, and mi know she must pull it back and seh, bwoy, Spider Ray, oh Spider Ray. And she bring Dolly to mi, and she bring Tracy to mi, and mi tell her who a go let her down inna January and who a go let her down before di year done. And mi talk it even pon mi live, if unu can memba bout last year, mi talk bout dem ting deh from last year. And di whole a it reveal. Tracy let her down inna January, end a December, and Dolly a from when Dolly waan sue her. And mi go up deh, and mi seh, muma, yuh see it? It's when mi a tell yuh seh yuh bring seh bwoy, and she have di likkle baby wid handicap and di man dem fix her house and her house nuh fix good and she waan mi go complete her house. And mi seh, muma, mi nah go help yuh wid no young people. Wah happen to her baby father weh breed her? Weh di man dem deh weh breed her? Weh dem deh fi come help? If a even one a dem. Ah, Spider-Man, yuh cyaan pree so, man. Mi seh, muma, mi nah go help yuh, sorry nuh. And mi know seh she vex wid mi fi dem three ting deh. Just true mi tell her no. But when time dem go back go fail her now, mi know she go look back inna herself and seh, but a weh Spider know dem ting deh from? How Spider coulda tell mi seh dem a go fail and dem a go fail and dem a go fail? Muma, God juk mi. Mi nuh like when him juk mi. People ever seh mi a goat mouth, or mi chat too much, or mi a obeah man, but a God, a nuh mi. Muma, Spider-Man love yuh. Mi never fail yuh, mi nah go fail yuh no time. A behind yuh back, mi defend yuh straight. Mi deh out a road, and woman a talk bout Ray Ray, and mi seh, no man, yuh cyaan do dat so, man. A talk bout Ray and yuh a dis and dat and yuh a scammer, yuh a dis and dat and yuh a rob up money, yuh nah Ray. And mi seh, a wah happen to yuh? Yo, hear mi a seh, mi diss up fi muma nuh ask anybody, anywhere mi go, and if woman cyaan talk bout muma, all police a call yuh scammer. Yuh hear dat? And mi tell police dem cyaan do my boss do dat. So when yuh a talk bout seh, fi yuh see police, yuh know police, a nuh di whole a dem like yuh. And dat's why mi a tell yuh, yuh know, yuh see who yuh feel seh deh far from yuh, who yuh feel seh close to yuh deh far from yuh, yuh know. Mi a talk di truth, yuh know. And nuff a dem nah go like mi now, yuh know. But a nuh every police like yuh or rate yuh, muma. Mi tell yuh dat straight. And it's not di first police mi buck up pon weh call yuh scammer, yuh a thief. Di first one weh mi ever encounter wid weh di name dem call yuh? Jamaican legal scammer. Mi seh yuh wrong, squaddy. Yuh mad. Yuh hear di man call yuh? And mi a seh, yo, bredda, mi defend yuh straight, muma. Nuh mek nobody call yuh and tell yuh no madness. All through people a fail yuh. Yuh feel like seh, Ray, and mi go. Yuh see, one thing mi know, yuh know. Yuh see, yuh have a thing name misunderstanding. And yuh have a thing name being at the wrong place at the wrong time. Just as how it turn round with just a simple phone call. Mi call her at the wrong time, and mi never know seh dem thing deh a gwaan through, mi busy a do my work. A just call, mi call di woman deh after 7 o'clock before mi go out a work, yuh know, fi bless her up, yuh know. And she go seh a 6 o'clock mi call her from, yuh know, a 24 past 7 mi call muma yesterday morning. Just fi bless her up. Mi never know nothing weh a gwaan. A after mi a hear weh a gwaan now. A worse mi go listen yah now. Mi fi address back di trendy drama thing weh mi hear a gwaan. Weh dis big sodomite bwoy yah a talk bout mi. Weh him know bout mi? Hey bwoy, yuh see mi deh a foreign, mi bite out yuh throat. Cause yuh nuh know Spider-Man inna charge it. Know yuh a seh bout mi, bredda. See mi deh a foreign, mi bite out yuh throat, bredda. Yuh sound like a big sodomite. And who yuh? Yuh know mi love muma. Yuh a chat off yuh mouth. A true mi nuh waan use di word, yuh know, man. Sodomite. Weh yuh know bout Spider-Man? Go weh, man. Unu a try look hype. Unu a try look hype and forward. Unu cyaan look no hype and forward off a muma and call my name bout Ray like unu a try set up di woman like seh unu waan try seh certain things fi di woman pree and seh, yeah, Ray Ray, cause unu a continue inna di woman head. But unu fi go, unu a demon. Unu a go weh, man, unu fi go weh, man. Crosses all a unu. It's when unu see, mi a show unu something yah now. Mi do mi life all di time, man. Mi a do mi thing, and it's when it come to mix up and drama, look how much unu do come. Look how much unu come fi hear mix up carry back. Unu cyaan, no, no, cause all a unu a mix up and liar. Unu all talk things weh nuh go so. Eh? Unu liar self, unu all a talk things weh nuh go so. Eh? Unu cyaan seh muma against mi. Eh? Hear dem, Ray. When unu hear muma a talk a nuh mi. No, no, unu cyaan seh unu have mi pon phone. Yuh know how much time one individual call and send mi friend request and mi nuh tek a request? Mi nuh waan never friend request from some a unu bredda. Yuh see one or she, true fi her name alone mek mi all fraid fi talk to all Maxine. Tell yuh di truth. Mi never did all waan talk to no Maxine. But dis one lady, Miss Buffon, come show mi seh, yo, a nuh every Maxine a di same. Yuh hear dat? Mi a clarify miself. And mi know di carry go bring come dem deh yah. And a unu a cause di arms house through social media. And a tell Bailey and di gossiping. Mi always have muma back. Weh yuh seh? No, hold on now. A whole heap a people send friendly request, yuh know. Dat nuh mean mi a communicate wid dem. Whosoever waan seh dat, dat nuh mean seh mi a communicate wid dem. Come on, man, yuh crazy. Look how much a unu send mi friendly request. Mi never know some a unu. People from all bout. All people send mi friend request weh mi see under dem name a some zigzag language and some Greek writing and some Greece thing and some French and some Spanish thing and some Indian thing. A lot a people see a lot a thing on social media, all bout pon Facebook and watch dem. Yuh hear dat? How much people send unu friendly request and unu tek? True everybody send unu friendly request, unu feel like seh a unu accept, a unu deal wid dem and link wid dem, unu feel like seh everyone is the same? No. A lot a people send mi friendly request. Mi accept dem. Cause dem a look friend and nuh mi a look friend from dem. Mi nuh look no friend from nobody, bredda. Jamaica mi deh, yuh know. And mi seh mi nuh frighten fi foreigner or foreigner. And mi fraid a plane. Yes. Mi fraid a plane. And mi talk already. Seh when I was once a kid, mi get vision bout plane and ship. And when mi a 19 year old, 98, mi see di boat reveal to mi, which is di yacht. Mi out a sea and di yacht bruk down fi true. Yuh hear? Yes. So mi pree di plane from deh so, 19 year old. Seh if di ship can happen to mi, mi pree di plane now. And mi always seh, mi nuh frighten fi foreigner or foreigner. But mi love everybody di same, cause God is love and mi deal wid everybody. But mi nuh put nobody over nobody, bredda, cause nobody nuh more nobody. Cause nuff a unu a foreign a live worse than weh a Jamaica. Yuh hear dat? Bills a kill nuff a Hope dem woulda even who out yah. Ghetto deh everywhere. Yeah. Ghetto deh everywhere. Crime deh everywhere. People a dead everywhere. People a get kidnap everywhere all over di world. Yuh nuh see man lef from foreign come out yah. And him fake him dead time gone back up. A Beyonce house a gwaan. Yuh hear dat? Mi nuh seh nothing. It woman and all who weh seh. And pon unu ketch pon phone and hear pon phone a bun out di woman. Mi nah hear unu a seh nothing. But a spy dat unu, bredda, mi nuh really glad fi nobody like mi, cause mi a man. Yuh see da man deh weh a talk bout mi, mi nuh want yuh like mi. Cause yuh cyaan jump mi, mi talk dat straight. No guy cyaan jump I. Yeah, mi a start get back bright wid yuh now. Cause yuh is a big sodomite, a talk bout mi bad mind. Mi nuh bad mind, muma, my youth. Yuh nuh know Spider-Man a who. Yuh a try look a hype. Fi call Trendy Drama look a hype. Yuh cyaan hype off a mi. Mi ever have more back. Now from last week mi seh, bwoy, di woman start bake and Kev go out deh go hold a one coconut cake or a one double decker. So much friend request a come pon mi deh, a so mi accept dem. Unu talk bout mi have Lorraine. Of course. Weh yuh seh? Mi nah seh mi nuh add her as friend, but mi never know it was she. Memba, yuh know, a way back then when di drama, yuh know, and somebody seh, "Spider, how yuh add Lorraine as friend?" And mi seh, "Who name Lorraine?" And dem mek mi look back and mi a seh, "But, Ray, bredda, mi never know fi undone dat. A how it undone? Mi never know fi all block some a unu or screenshot unu or what. Mi never know dem ting deh." Tell yuh di truth. Hey, yo, sometime people crazy, yo. Yo, bredda, unu just stop call Spider-Man name, yuh hear? Nuh mix mi up wid no other body. When yuh hear di woman talk bout, and dem come yah, oh, dem a contract and ray, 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 ray. Bredda, mi listen Trendy Drama and mi listen back muma. Bredda, a nuh mi muma a talk bout, through mi call her phone, she go seh, "Spider-Man." All Spider call mi phone. And mi tell her plenty seh, "Muma, mi nuh call yuh phone fi beg yuh nothing." She a seh, "A wah now, Spider?" Mi seh, "Muma, mi nah beg yuh nothing, muma. A just bless mi a bless yuh." Dem hours yah, mi seh, "Muma, tell yuh di truth, yuh know. A just big mi a big yuh before mi go out and boom bang, ray, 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 ray." Mi tell her plain seh mi nah beg her nothing. A bless mi a bless her. Mi tell her seh mi sorry, she fi gwaan back her bed go sleep. And mi all hang up. And mi all hang up too fi show yuh. She tell mi seh she just, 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 just knock out. 24 minutes past 7 yesterday. Mi nuh tell lie, bredda. 24 past 7 yesterday. Yeah. A wah happen to yuh? When mi deh, no man, a wish fi mi deh a work, man. Ceiling bed fi tear down and a board part deh, ray, ray, ray. Yuh hear dat? But through mi hear dis bwoy yah pon Trendy Drama come a talk bout ray, ray, bredda, mi haffi address him. A talk bout ray, bredda. Alright, Karina Burrell, blessings. Yeah. Seh mi a seh, tell dem no man, dem a talk bout Spider-Man. Mi. Talk to dem fi mi deh yah, Karina, cause like dem never know wah a gwaan. Mi, Spider-Man. Bad mind. Mi. Dem nuh have no sense. Dat inna my DNA. Mi have muma back more than how she even know dat. A out a road mi deh. And when people realize seh a Spider-Man dis and dem a done mi and a done she, mi haffi pick up fi her straight and tek up miself fast. Yeah, all police mi haffi mek stop talk to. True, true. But mi scammer boss lady. Scammer. And di first one a talk bout Jamaica legal scammer, mi seh, "Yuh mad?" A so mi done dem fi yuh muma. No, hear mi a seh no. Hear mi a seh no. A nuh like, yuh know. A story mi a story through, yuh know. And mi see nuff here, chicken one man seh, "Click pon it." Dat a Trendy Drama, so mi click pon it. And mi hear di recordings dem, and mi hear Andrea voice. And mi seh, "Oh, dis mi hear muma a talk bout pon her live seh people come inna her house and talk bout we." And mi really realize seh a Andrea voice mi hear now. A talk bout di woman place, mi a seh, "Jesus Christ. Nobody cyaan call mi and do mi dem something yah." Mi talk plain pon my live seh, if a nuh work yuh a gi mi, or nuh try help somebody, nuh call Spider-Man phone, cause mi nuh waan talk to nobody. Straight from mi nah beg no friend. Yeah. Hear dat? No, mi and her nuh cousin, bredda. Weh yuh get dat from? Weh yuh seh? Cousin? Lorraine. Mi nuh have no cousin name Lorraine. So, mi nah deny seh mi nuh accept a whole heap a friendly request, yes. But a after when mi accept di friendly request, and even mi now when somebody highlight mi back seh, "Spider, how yuh fi, yuh and she fi seh friend and she a muma?" Mi seh, "What?" Fi show yuh seh mi nuh even know seh dem ting deh did a gwaan, yuh know. Seh she a done muma, a people mek mi start realize seh a she name seh, yuh know. And dem time when mi realize seh a she name seh, and mi accept di friend request, mi realize seh a fi her name dat, is like seh, yo, mi seh, "But what di hell dis, Spider?" But yuh see, mi nuh know, true mi nah follow up people name and mi nah follow up certain tings. Yuh hear dat? Mi and nobody nah correspond, bredrin. Mi have muma back 1000% and more, she fi know dat. Seh nuff a dem pagan yah, and dem parasite and dem Pharisees yah, weh a come a talk bout ray ray dis and dat and ray. Eh? A weh unu a try look? Forward? Unu cyaan look no forward offa Spider-Man. Hold on deh. Coulda hear mi a seh, man. Listen mi. Nobody, yuh know seh mi a pray and mi a seh, but how dem fi a seh mi and all out a road, mi have muma back straight and mi a defend muma. Bredda, mi never want some a unu send mi no friendly request, yuh know. Yuh see weh mi a tell yuh? A so dem send mi friendly request, mi answer. True mi nuh know dem name, mi wi see di Lorraine and mi answer. And mi wi see all, but only one send request mi nah go answer to. A like, no, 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 Maxine, and after mi hear bout di Maxine, mi a seh, bwoy, see all Marcy a send mi friendly request deh. Bredda, mi nah answer no friendly request, bredda. Yes, yes, right now, tell yuh di truth, bredda. Mi fraid fi answer friendly request, 'cause right now, it a go show as mutual friend, and mi and nobody nuh mutual friend. Mi nah correspond wid nobody. More if dem call mi from a foreign and dem gi mi work, a just work wise. And mi mek dem know plain seh when dem gi mi a job, yuh don't have to worry or call mi phone, 'cause if yuh call mi phone, yuh a distract mi, and mi nuh tek wid distraction. Straightforward. Mi talk dat plain up pon my life. Everybody mi call weh mi a work for, weh dem call mi, and yuh see from mi get di job, matter of fact, do di estimate, mi fi get a quotation fi dem, mi get a quotation, give dem, then dem get di material, or mi get di money, buy di material, come when di work start, yeah, wi correspond, yes, but yuh done know. During work time, no corresponding. If mi nuh send yuh a picture or send yuh a video call, don't call mi. Mi mek dat clear. And it's only work-wise. Clear. Mi nuh run joke. Yeah. So anything nobody waan claim seh dem have or dem skin or dem hair or dem waan pinch or dem waan frame voice, dem must know weh di hell dem get dat from. Yuh hear dat? People a talk bout Ray, mi bad mind. Mi can bad mind and mi a help some more people. Mi can bad mind and mi a work fi nothing, no. If a never God willing, more while some a di time yuh never know. Mi a work a people place and destruction all tek mi and crosses. And God carry mi through it. Weh yuh a tell mi seh? Eh? And when mi a get God bless? A be a good mi and di bredda, mi nuh have no time fi chat to nobody or gossip, bredrin. People nuh like how mi and muma a link and ting, so dem wi talk all type a ting. Yeah, dem wi talk and seh all type a ting, all type a bullshit, all type a what's it not. See all weh nuh go so. Yuh hear dat? Mi, Massa God. Bredda, when mi really hear dat, bredda, mi haffi come do a live, cause Charge, a joke ting dis. Pat Scott, mi nah laugh. It nuh cool, man. A serious ting dis. Cause sometimes people a fabricate against yuh. Cause memba, yuh know, dem seh mi seh, yuh know. Dem seh mi seh. Or mi bad mind. If mi nuh seh mi bad mind. Oh, mi fi bad mind. People just see, mi go amongst di woman. Memba when she seh she go stop charity last year pon her veranda di Sunday. Mi seh, bwoy, yuh mama like how yuh go stop, yuh know. Weh yuh seh? Weh yuh seh mi can start a ting and go and help two people like how yuh go stop fi a while till next year? Yuh know, wi a talk bout Spider, weh yuh a ask mi bout, a good ting yuh a do. Ray, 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 ray. At least if everybody inna each community can help somebody from their community, dat would be good. She seh dat out her mouth more than one, two, three, four time. So if she fi seh dat out her mouth and nuh mean it, a nuh mean her, bredda. Mi feel her, seh if she nuh waan feel mi, a fi her business dat, she fi know fi feel real people. And mi a talk straight. Hear dat? Hear dat? Straightforward. No, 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 mi haffi explain cause dem a tell lie pon Spider-Man. Worse a call all Donna name. And a man like mi weh ever have di woman back. All woman mi diss up fi di woman dem and run weh. All woman mi haffi diss up fi Donna and run weh. Down a town, Papine, all bout, all country mi go. People a talk bad bout di woman, mi haffi seh, yes, if yuh nuh know nothing, don't seh nothing. Or else if yuh nuh waan deal wid Spider-Man, or yuh have Spider-Man fi answer to, don't mek mi hear yuh a seh nothing bad bout dat woman deh. It a go have mi fi deal wid. A so mi page people and get mad. And dem nuh waan see my eye roll over and get red, bredda. Yuh hear dat? Unu come a talk bout ray, ray, ray. Unu know wah a gwaan. Yuh hear dat? Just because Andrea get catch pon her phone and Claudia and di next one deh from up a back bush. Bredda, nobody cyaan call mi pon no phone. Mi nah no donor number. Hear dat? Mi a Webb. If yuh notice weh mi always seh, Planka Webblian. Planka Webblian. Learn dat. Planka first, then Webblian. So, mama, yuh fi know real people, bredrin. Hear dat? And yuh fi know who real and who fake round yuh. Hear dat? Yeah. Mad. How can nobody can call my phone and come ask mi bout how inna your house stay? And weh yuh have and weh yuh nuh have? Weh dem a go get from mi? Yuh cyaan ask mi nothing. Mi nuh have nothing fi tell, bredda. Mi nuh have nothing fi tell yuh, no. Memba, yuh know, yuh accept mi inna yuh house, yuh know. Yuh know mean seh yuh just gi mi a work inna yuh house, yuh know. And just work mi work inna yuh house, yuh know. To mi, inna your place, mi is a part a di family, yuh know. And mi tek family things serious, yuh know, people. Mi have scar fi show mi tek fi friend, yuh know. But no man nah tek dem scar fi no man, yuh know. No man. And di man weh mi tek gunshot fah, wah happen to him? Him violate mi after cause a juvenile. And di man cousin weh mi rape mek mi tek gunshot fi him, true mi nuh want him dead. Yuh hear dat? A him same one come back come apologize to him likkle cousin. Two twos after, two twos after, reaction and judgment tek him, and retribution tek him, a him dat. Yeah. Yuh see mi a seh, it's when it come to loyalty, so when people a tell lie pon mi, mi hurt. A better if yuh touch mi. Yeah, a better if yuh touch mi. This when yuh a tell lie and yuh a fabricate, bredda, it nuh go nowhere, bredrin. If yuh a look fi a Spider-Man, bredrin, nuh try set up Spider-Man and Donna, bredrin, it nah go work. And everybody go round Donna di same. And she fi know real from fake, bredrin. And mi tell her bout di young gyal dem and dem reveal one after di other. When she come to mi bout dat one deh, Tishana, down a Perry, mi turn her down. She vex. Mi up a Back Bush. She come to mi bout Dolly and Tracy. Mi turn her down pon Dolly. She vex again wid mi. And Tracy, she vex wid mi bout Tracy too again. And see it deh, dem fail her. And mi tell her, bredda, mi talk pon mi life seh dem a go fail her. Yuh see how she a pick up fi dem, dem is a failure. Mi tell her seh dem a failure, bredda. Yuh hear dat? Mama, people weh fake round yuh cyaan see so much good ting and a tell yuh. A yuh fi tek heed. A yuh fi tek heed and know who real round yuh from not, mama. Mi nuh know, yuh know. But when God juke mi, a different ting, yuh know. True, true. Master God, Spider-Man, mi never bad mind a soul yet. Mi have my loss and give weh dat. Yuh know much time mi a drive go weh mi a go. And mi see unu all deh pon all my, look pon all a elder deh weh. Mi see wah deh round a Jemo deh weh name Dux. A hard way mi a come from, yuh know. And mi nuh have no money, yuh know. It feel like seh, out a di woman change weh mi a come from, hardware. Yeah, mi give di man a ting out a. Yuh hear dat? A yuh a Barabbas. A yuh a Barabbas. Weh yuh know bout Spider? A yuh a Barabbas, man. Yes. It tek one fi know one. Mi nuh response weh yuh waan seh, look pon my face, look pon your face. Yes, mi screenshot yuh too. Yuh see mi and mi a see yuh. Weh yuh tek fi yuh a see mi? Nuh true yuh a see mi, mek mi a see yuh too. But eh? Listen mi, a whole heap a people irritate di woman. And mi, memba, yuh know, unu memba good, yuh know, before she go seh all Spider-Man weh call mi phone. When di arms out start and di RARA buss, she did call mi name before? No, she didn't call mi name before. She didn't call my name before. It just because she irritated and she a talk, and den di time she go seh, "Look pon Spider-Man weh call mi 6 o'clock. Weh him a call mi fah? Mi nuh waan talk to nobody, yuh know. Ray, ray, ray. And mi nuh waan nobody a call mi." She nuh directly mean mi, yuh know. But true mi go call her at di time when she irritated bout Andrea and all a dem people deh, and di rest a Ray dem. Bredda, joke ting, yo. Yeah. A one ting mi have fi seh, Sister D, check yuh facts and get yuh story right. Yeah. Know who real from who not. Yeah. And mi ever have yuh back straight. In, out, country and town. Yeah. Always memba dat. Well, it tek one liar fi know a next one, yuh know. How yuh know mi a tell lie? Yuh deh round di web every day. Yuh working wid mi. Aye. Nah follow unu up, yuh know. When mi done mek myself clear, yuh know, a unu a go share it, yuh know. Yeah, a waan share it. Yeah, straightforward. Yeah. Later I reach her back too. Straightforward. Yeah. Rasta Jah. Yeah, mi gone back and do my work, yeah, cause he is Spider. See it? Some people like a di first dem a see mi. A him name Spider? He is Spider? Oh my God. He is Spider. Look how much a unu deh pon yah. Mi nuh even know a mi name Spider. Eh? Anyway, still, have a nice day, guys. Have a good night. And memba, unu stop fabricate pon Spider-Man, yuh hear? Yeah. Yeah. Spider-Man nuh fake, unu hear? Alright. Mi a fi wonder if mi walk a di more, cause a di more good mi a do, come like a di more bash mi a get. Di more good mi a do, a di more done mi a get. Yeah. See how some a dem a talk bout seh mi a get stammer. Listen mi, Yuh see when time people a tell lie pon mi, it's like, it nuh mek no sense mi talk, bredrin. A true mi bend, mi cyaan hold some a unu. Yeah. True, true, God know. 'Cause unu a fabricate. Yeah. And di fabrication ting nah go work. See mi a seh, but anyway, still, big up unu self same way, yuh know. Mi love di plagan dem. Yeah. And mi love di well wishers dem. This, big up unu self. Big up unu self. Hold weh unu hold. Mi know seh mi know weh my heart deh, and God know my heart. And mi nuh haffi tell lie, and mi nuh haffi try hype up myself. 'Cause God nuh like ugly, yuh know. God nuh like ugly, yuh know. God don't like ugly, yuh know. God nuh like ugly. Memba, God nuh like ugly. Alright. God nuh like ugly. Have a nice day. Have a nice life. Big up unu self, man. Yeah, man. And share it and spread it. And send it pon Trendy Drama too. Weh when di man talk bout seh Spider-Man bad mind, yuh know. So true. So true. Yuh so true, Sodomite a foreign. Sodomite, yuh. Oh, yeah, man. Have a nice day, guys. But man even know. Just like put on that day, a call mi name bout Ray Ray and mi a deh round Auntie Donna and she a teach mi fi scamming and Ray Ray, Ray Ray, Ray. And mi haffi a defend dat and bun dat straight inna Jesus name. Yuh hear dat? Yeah. A seh, a weh dem people a get dem ting deh from? Eh? And mi start bun dem, and dem mi get all block from. Now dem time deh, a two time mi get block from social media through dem. Two time mi get block inna Facebook through dem. Yuh hear dat? So through dem a talk negatively against di woman and mi, and mi haffi a bun dem out, mi get block. That's why she a seh, Lord, nuh follow dem, Spider. Sometime dem seh something, yuh nuh fi answer dem and follow dem up, 'cause so yuh a go get block. A so mek mi just stop follow up dem and mi nuh get block di third time. Mi just humble, and she mek mi humble di third time. And she mek mi humble di third time. Yuh hear dat? Hear mi a seh, unu stop call people name pon yah. Stop call people name pon yah. Unu hear mi seh a while ago? Over Trendy Drama. Mi go seh, rrr. And mi rare. Over Trendy Drama. Yeah. See it? See it? See it? See a Muma DI deh. And when yuh feel like seh, mi know seh Muma DI lef from wi a Portland, reach a Mountain View. It's when mi a scroll through, a free time mi deh pon, yuh know. And mi a scroll through Facebook, yuh know. And mi see her ting, yuh know. And mi see di person, and mi seh, boom. And mi see 4 days ago. And mi click pon 4 days ago, yuh know, man. A Erica mi see from Portland, and mi seh, Jesus Christ, watch yah. Look how dis woman yah a war wid Muma through social media, look yah. A so woman fi a live good. A so woman fi a live good, bredda. Look yah. And look how she a see di woman and she a done di woman through social media. And di woman nuh answer. And look how she find di woman yah. A so mi even a seh inna miself, a seh, yeah, mi love dis, Muma. Mi love dis. Mek people pree different now. And di same pagan dem mi see from fi her side, from fi her side, now mi see dem a try seh good. Nuff a unu a pagan, bredda. Nuff a unu a start di arm drugs through social media. Yuh hear dat? Yuh see mi? Yeah, man. Yeah, man. Yo, unu just get mi chip, bredrin. Yuh hear dat? Anyways, mi gone back a my work. So later. And Muma, mi know yuh a hear dis, yuh know. Yeah. A come fi mi double decker, and mi a come fi mi coconut pudding, mi coconut cake. One, one each. Yeah. Peace out. Lord God. Unu fi behave unuself. Unu fi behave unuself. Eh? Listen mi, listen mi. Ashanti, how dis a seh Ashanti a call mi name? Well, Ashanti can call name 'cause him a try look forward, but him nah get no far. Fi sure seh him all call my name and mi never all know. 'Cause if mi did hear him, if mi did hear him, my girl done done him, yuh know. Weh she name deh? Pretty Dan done him, yuh know. Pretty Dan done him like a gun, yuh know. Seh him a try look pon somebody else fi hype off a big man. Mi nuh fish. A nuh like mi, 'cause yuh cyaan jump mi. Tell yuh dat straight. Mi nuh fish and yuh cyaan jump mi. So look a next lane, bredda. Straightforward. Mi, Two Side. Dat yuh seh, a nuh side yuh waan see, a sword man. Have a nice day. Peace.